otirikto nodi tinta malak ar hirimiri galana bana, edokke guri nodi bej galana. Ei dhoronor mile ba morode nahi harai margo phol lab guri no paron. Jedokkon porjonto ei monor soncholotagan no jebo, hekke nodi galana hirimiri paluk paluk nitto saji saji nitto nitto edokke guri thebak. Ini ek babotte olode sakkaya ditti hoide Buddho bhajai. Doso samyojonar moddhe begottun dangor banan mane mukti no paide bondonot bannye guri tande senere de samyojona docchen agede. Ei se moddhe begottun pottom banno olode sakkaya ditti. Otirikto nodi, tinta mala, kiri miri ei se goronde mile ba morot. Harai dhormo gyan no jagede, margo phol no pande igune. Dip guri dhormoganot somi no paron de edokke gurinei. Accha, mui siyen example di di hom. Ecche hobar sangotte huttun idot udilo olode Delhi sidu ekko mile dekkonge mui. Panyakara Bhantere sa jeinei je Walk for Peace gorede, duniya songsarot Buddhor santi sondesani dette, sei Walk for Peace main leader Bhante bo, Venerable Panyakara Bhante. Jokke nahi Sri Lankan Mahabodhi Temple, Delhi sidu ecche onek manuj ami jeye. Se moddhe ekko mile jeyede. Je manuchchune Bhante dhormo desona der, soyong Bhante dhormo desona der, hoto bhoktiye poran soppotte ajur gurinei manye bhoktiye suni agon. Se moddhe song moddhe ekko mile delonge. Hi hakke pan hai. Aro hi gore, ana ekkan biret makeup gorede manye mujunge, nahi dhormo desona sunona tar, nahi ei sei. Ana ekkan nigileye hakke ranga guler, hakke hala guler, hakke dup guler, hakke el guler. Idukko manye mujungot bhoyonkor gurinei. Ini olode huttun otirikto nodi, tinta malak, ei dhoronor iye ole hiri ottappani jai oi de, laj ar dorani jai oi onek somoyot monor soncholota eje. Ei sob somoi edokke guri thande. Te ei siyen ole dekkonge mui. Idukko manye Bhantere suni agon, olor guri bhodro ei somajot dangor dangor manuj ei dhoronor guri jeyon. Bhante dhormo desona der. Bechchaga para ekkan ana nigilenei te siyot sajette Buddho Bhogoban. Hakke ranga guler, hala guler, dol dup guler, hoj guler, hi hi guler hijeni, iye babotte, ei dhoronor ai, onek manuchchore sen notice gocchon. Ei sen dinei de mor idu utte de ai. Bhogoban Buddho amolot Khema nange Bimbisar rajar begottun dangor Maharani bo Khema. Maharani Khema Buddhore ekka ekka hoj hoj paide, Buddho idu no jaide harai tar. Edi lena dena nei Buddhor iye loi. Otoso Raja Bimbisar olode birat dharmik manuj. Bhogoban Buddho dorson penei be Srotapotti margo phol lab goranar pore Bhogoban Buddho Gautam Buddho sasonot begottun ekka Buddho biharan dan gocche de, Benubon Buddho biharan olode sei Maharaja Bimbisare, dharmik raja jare oi. Bhogoban Buddhor eto onuyayi, eto dol siccho, ek Srotapotti margo phol peye. Pottom hiyong dan gocche Maharaja, eto dani dharmik manuj. Hintu ta Maharani bo Khema olode totoi hidiring, totoi ei dhoronor sondorong mondorong edokke mane sonchol tinta malak e babotte. Te Buddho idu no jai, se loi hi lena dena, hitte Buddhore honno paide? Haron Buddho onitto, bek hoi jai oi, bek poji jai, goli jai, hoi jai oi. Onitto, dukkho, onatta hoda Buddho hoide. In fact, songsaran hoi jai oi do jai oi, nijo dhon dolot hoi jai oi do jai oi, nijo rup, nijo rong, nijo sengera, nijo surottan gojjono hoi jai oi. Iben olode nitto sob somoi hajor nigiler, sokkunodi, nakkunodi, muodi, hanodi, mudo nalodi, agodi nalodi, ei sei nalodi, sob somoi hajor nigiler. Joto perfume mari de sat, ekko somoye je ei dol joto ranga sanga hiyegan oleyo, iben poji jai onitto. Ei puk juge pigire tigire handoi, agune handoi, hoi jai onitto bisoy Buddho dhormo desona dido. E senotte gom no paide olode Khema Maharani Khema. Buddhore onitto hoide. Te ode sob somoi nitto sajana, nitto hingiri dol obo, nitto paluk paluk hiri miri, nodi mile morot no agonne. Robo se oj robo nigilebak, hengen nodi se ekke sibet bacche bengo dokke guri je robo nigilebak, be, be, be gurinei enge mile morot hodokko than. Gaga palle udibek se ekkore. Mile ok morot ok style dile gai gai siribo bijibak se bijung bajang mu gurinei. Siruk biruk uttoni siri siri hoda hobak je. Se dhoronor mane hoi ekko sonchol oi jande di bej nodi jinissan. Sakkaya ditti iben ar hoide Buddho. Mui, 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 mui guri. Ei dhoronor ekkan mui mor, mui mor guri ekkan trishna bej otirikto. Bekkunor thai ei jinissan. Hintu igunottun ekka bej thai de onek somoyot self ego ei dhoronor guri thai de. Doso samyojona Buddho dhormo desona hocche de, mane nirban pebatte ole do trishna hoi gora poribo, bondonottun bannye guri je ami te bondonottun mukto poribo. Esot dossen bondon samyojona nane bannye guri tana tanye guri thai de amare giri thai de. Dossen bondonor moddhe, doso samyojonar moddhe pottom bondonan olode sakkaya ditti. Nijo heyeganor proti imaginary self ego, mui edokke de, mui enne de, mui dol de, mui geni de, mui janonge. Edokke guri nijere nije ekkan emon guri project gore te, nije nije imagine gore, e muiyo gom, muiyo geni, muiyo dol, hottoman saje, ei sero guri, bej ei dhoronor ekkan ego thai de. Sakkaya ditti, iben aro hoide olode, mane self ego ei dhoronor thai de. Thik todrup, otirikto nodi tin tamlak herong merong ei dhoronor mile ba morot edokke guri jara thebak, bana ei sob somoi edokke ekke baji uttele thebak. Self ego ei jinissan bej thai de heyeganor proti. Senottei Ponchosilor poredi Ostosil jokke dhoribe tui nirbanor pottan aro gobin guri practice guribatte. Hi, Nachcha Gita Badita Visugadassana Malagandha Vilepana Dharana Mandana Vibhusanattana Veramani Sikkhapadang Samadiyami. Ei sillu hobor. Naj gan to mane, ei naj gan tobong mane nijor bab bongiyeni mui edokke gurinei ekkan expression degana edokke gurinei. Sen dokken je self ego dokke ekkan tha pore do thai. Ei jatte nitto sajana, powder towder gulinei guli nodi galana, nitto odor nokke guri gorana, ekka bongi degana, ei dhoronor iye gorana. Ini olode bondo guri dede, mane ei silloyo pala porede, ini guri no parede. Ekkore bile mala pinnoj, ornament pinnoj, so phul jora pinnoj, nanagan ekkore dol dol sajjoj. He bab bongi degor, gan gor, tobong marot, ado sabor mari edokke gurinei, ba makeup gorana, ekke nitto ekke edokke gurinei. Se dhoronor. Ei jinissani bej tele reality ganore as it is guri sei no parande. O nirbanor podot adibatte ole ei ego, ohonkar, nijor asokti heyeganor proti imaginary self ego, asokti, attachment ekkan thai de. Mui, mui, mui guri ekkan trishna, ei dhoronor ekkan asokti thai de. Ibeni reality gan sei no paronde. Vipassana bidarson bhabona jara guribe, ek ek ongo protyongore goda at madattun dhuri teng song, tengottun dhuri mada song, goda heyeganore jokke observe guribe, dheno dristi loi jokke sebak. Prottek olode yato yato sammasati khandhanang udayabbayang. Jot jot sommok sriti loi ringi sebe tui, goda heyegan sob somoi put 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 bodolette. Sei reality gan dorson guri pai hoide ekku manuj gobin guri vipassana gotte. Mela mejban ole bo nana left over food tun mane baji jeye food tun bo ede ekka thallo jari logi, ode ekka thallo jari logi ugucche battonani bo joma guri tonde. Sei ugucche battonani, heye battonani ede ekka ode ekka thode ode ekko bor bucket-ot jokkene thobak. 3 dino ugure, 4 din, 4 dino ugure, 5 din ole emon bichitro horo baj pena pena obo. Gai gai puk puk, puk puk, puk puk gurinei, ei dhoronor gurinei olode pogona udi udi horo baj pena pena ging guri para guri dokke guri thai de. Thik sedokke ama heyegan, in fact, sittun bej ama heyegan. Yato yato sammasati khandhanang udayabbayang. Je poncho skondo ekkan ekkan jede rup, bedona, songga, sanskar, bigyan jokkene tui ringi sebegoi, bidarson bhabona, vipassana gorile, jidu jidu prottek ekkan ongo protyongo ugure jokke sriti dristi loi tui sebe, bana udoy biyai, udoy biyai, puk puk, puk puk, puk puk gorette, jen nahi 4-5 dinno hogora batton, 5-6 dinno hogora batton ekko bagedot ba ekkan jagat thole jen nahi horo baj ging gore parani to puk puk, puk puk, aba nigili nigili, gas nigili nigili thai. Ei ama heyegano nitto hajor, nitto gam nigiler, gu, mut, sit, ojobo, baral duniyar ogolana hoite ada hoi jeye, ada hoi no jeye, 32 prokar osusi hajor loi jeye oye. Sigonan, nago pedani, makkani, lettogani, sobo leborani, sobo panigeni, mo panigeni, hano guni, hano puchcheni, ei dhoronor kesalom. Senotte aro hi oi? Soromon odegoi, jara soromon probojjito obak. Bhante une ekkan blade goji goji mure mure hi hoba jedonde siye soromon odegoi. Kesa loma naka danta taso, taso danta naka loma kesa gurinei udo jabudo guri inire hobai de, mane ekkore hullottun dhuri tengo pada song, tengo padattun dhuri hullo song goda bar bar ei poncho skondhore tui sriti guri di. Jot jai sot hajor, jot jai sot hogora bhat, 500 dinne hogora bhat puk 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 gore para, baj nigile para, sittun bek hajor. Ei jinissen sebatte reality gan sene sei nijo ohongkaran, nijo ego gan, nijo imaginary self ego je sakkaya ditti, je trishna age, je nijor proti ekkan asokti. E mui, e muiyo bej priority, e muiyo bej janonge, muiyo dol, mui edokke geni, mui hobor pang, edokke nijor proti ekkan ohongkar thai, iben bangi jebatte soromon odeyo, aro bej kesa loma osusi, osusi king gore para. Hajor ei jinisseni bhabona guribatte. Thik todrup osto sil loileyo, naccha gita, badita, bisugada, sana, mala ganda, bile bana dharana, ei dhoronor jinisseni Buddho mana gore. Te otirikto nodi tinta malak hirim hirim mile morot. Dan dhormo ei dhoronor do sil tara je pali paron, tara do iye guri paron. Hintu deeply onitto dukko onattare gobin guri trishna hoi guribatte ei jinisseni no paronde jedokkon porjonto ei soncholotagan santo no obo. Hintu Maharaja Bimbisar rajar mokko Maharani Khema ek somoy je te orohot oyegoi, trishna hoi gocche hingiri, sei hidiringanor proti, nijor heyeganor proti onitto jagene jage, hidiringan pede pelene pele onitto jage. Ek pola hi oye? Ei Benubon Biharan dol, phul bagan dol, bongora urodon dol, scenery edokke sunine suni Benubon Biharat jeyede Buddhore sebatte noi, bana phul baganot enjoy guribatte, hidiring galibatte jeyede. Mane se iye Khema Devi ai Maharani. Te jokkene tar bol pocche oye, oye goi ar jeredi bored oye ar siyeni hela dula gotte gotte se phul baganot dol drisso sade ade. Ami rajbarit phiri jebonge bol se hoda hoye ta dasigunore, ta sohosori jidukko elak das dasi sebokkunore, sebikagunore. Te hodonde ekka guri gele Bhogoban Buddhore dorson pebongoi Maharani. Buddho agede udonanot ecche, ami Buddho goro udonot ecche, hi hongor phul bagan tul bagan bek berelong. Aro di tin poide gele, di tin huj gele oi Bhogoban Buddhore lak pebongoi. Buddhore ekka no sebong na, ekka guri jei na, se hoda hoyon. Ta gabur sagorone raja hoyede sen request guribatte satteyo tara hodonne. Laje sorome no jemmo hoi no pare de ekko gurinei. Ar jebonge ai sokke ekka. Buddho hobor peye Khema Devi Buddhore sebatte laje sorome oleyo ta dasigune sebok sebikaune hone hoi eibar gurinei hoi. Bhogoban Buddho dhormo asonot emon gobin guri boi age Buddho. Riddhir bole tar supernatural power loi riddhir bole hi baneye? Dol guri dibe debi baneye de, mane dol mile baneye de. Jigune dol Buddhore pangka dedon, edokke guri abadi dedon, denedi ekko bangedi ekko. Mane sorgor debo debittuno hoi gune dol, ei dhoronor ekko Buddho riddhi loi baneye. Prithibit mane songsarot bego dol milegun dokke guri baneye de, te debo debittuno dol edokke gurinei. Dibe bijon biji dedon Buddhore. Te aro dibe debi iye baneye de dol gurinei, riddhir bole mile baneye de Buddho. Doranot mane Buddhore somibelloi se dhormo desona hollo goranot dibe aro boi agon, gatekeeper-o dokke guri thiye agon de manuj welcome guribatte. Te aro dibe Buddhore bijon biji dedon. Te hi oye? Khema Devi Buddhore bondona gocche goi. Khema laje sorome ole mane mone no iye guri ole manye hodon jokke ekka somajchan dibatte jeyede. Jokkene jar Buddho idu somel loi mane dhormo desona hollo, dhormo desona goranot dol guri dibe mile dekke jigun Buddho riddhir bole baneye, supernatural power loi baneye, psychic power loi. Tarare sene se Khema Devi lajilo. Ma, mui ekka dolle sendoi mo rup rongan doi eto ohongkar Buddho idu ebar mone no hoide. Igun do dol mili Buddhore sobona gottonde. Ar tara loi more compare golle do mui do puri jeye bandoro dokke, hoj hoj poda poda puri jeye bandoro dokke mo sengeragan hotte. Mui je more mui eto dol, eto iyen gurinei je ekkan ohongkar agene, hintu ittun bej dol. Serbo mile je Buddhore seba gotton, doranot dibe agon je, gatekeeper-o dokke guri aro dibe Buddhore. Igun do eto dol, tarar do hono ohongkar nei, hono trishna nei, Buddhore sebona gotton, ei jinissan jak. Ei dol milegunore ar more jodi ekkan jagat thole more pora bandoro dokke debo, ei dhoronor feel oide. Sot ekka ego-gan homi gele oi, tar ohongkaran mane ego mane ohongkaran homi gele oi, o ma, mui ne hongotte sidamne manjor bek sibek oyede, se dhoronor feel oyede ai ta. Te gele oi laje laje toba toba guri Buddhore bondona gocche oi aro mujungedi gone gone. Te Buddhore bondona guri Buddho ashirbad di, aste aste hoda batta, greeting, gom, edokke pijor gotte gotte Buddho aste guri silo hoda, aste guri dano hoda, dan golle hi oi, dan hitte gom, ei hoda hor Buddho. Te silo hoda hor Buddho, sil hitte pala pore. Te dan gorile sil palana poredi manye sorgot jandoi, norogot no jan. Norogor dukko hi? Sil dhormo, dan dhormo no golle, dan no gorile, sil no palele norogot jaiyo. Norogor dukko hi? Ei hoda Buddho hoide. Te dan gorile, sil palele manye sorgot jandoi, sorgor suk, orsojjo bhog, ei dhoronor hoda Buddho step by step dol guri Buddho hoda hoide. Ei Khema suni age ekkanot ekka Buddho hoda. Senne gotte gotte Buddho emon ekkan riddhi gocche, emon ekkan tar supernatural power loi riddhi gocche de. Dol milegune jigune nahi tare bijon biji dedon ba gettot agon, sigun aste guri se dakke dakke buro odon. Suloni bini bini or, samani ekka pot pot or, ekka side side or, moni baj porer, te suloni dup dup or, sobani dup odon, seni otte te dattun jori porodon, bogora oi jeyondoi, aro ajileyo surung guri dege, ekka adi gujong oyon ar bijon biji dedon. Age jennye guri dol sokti loi bijon biji didak Buddhore, sennye guri sokti loi biji di no patton ar. Aste guri lare oi jeyondoi ar. Aro hok oi jeyondoi, bijonan hono rokom doron de je biji dedon Buddhore. Suloni jederak jederak oye, ei je morit pada dokke dol heye samorong. Pot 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 oye buro bajo dokke phul pocchegoi. Side side ini duli porer, dattun sogomani. Mane aji 90 bojocche buro mile jedokke oyegoi, sedokke oi jeyegoi, 100 bojocche mile jedokke buro oye, sedokke sengera oye. Eto dol elakke se riddhir bole baneyede milegunore, aro Buddho riddhir bole buro degette. Te Buddho aste guri onitto, ei hiyegan onitto, dukkho onatta, ponjo skondhor onitto, dukkho onatta hoda Buddho aste guri nigilehi. Indi Khemayo dege. Ekka agedi dol elakke milegun aste guri buro odon, samji di or, daat jorodon, edokke dokke te. Jeredi hi oye, se milegune bijono biji di no paron ar. E sot murguji pocchon. Buddho dagedi, Buddho ekka pijedi guri bijon biji dedonde. E murguji ponne guri molak, murinei muri aste guri bong bonge baj nigiler. Aste guri puli udodon milegun, janye guri manuj mole janye or. Te maji urodon, te puk juge hadon doi. Deder deder gurinei guri hajorani, juloni, munussore se poji jeye, juloni porer. Seni otte otte ar pora un nigillon, puk juge hadon. Gingore para ere puk jijing goron dokke gurinei. Te Khemar olode morani Khema. O, eto dol mile jodi enne poji jaide oi, puk juge hadon. Ar tara mujunge do mui bandoro, pura bandoro dokke mo hiyegano do puk juge hebakkoi, onitto dukko. Sara jinghaniyan do ei rup rong heyer ohongkar. Ini do hinno thaide na ar. O, te onitto dukko onattagan bidiredittun jakke tar se iyegan gyanan jakke. Te Khema, morani Khema, Sotapotti margo phol. Dhyanor chetona jakke de ekko Buddhor de hodani sunde sunde dhyan gorer. Onitto dukko siniyo deger, onattaganiyo deger. Aro bidirettun tar se trishna hoi jaide gyanani jager. Nijor nodi tinta malak se ohongkaran jeyegoi ar tar hidiringen jeyegoi ar ikko bana gobir dhyano moggono Buddhor hodani suni suni seni otte otte. Sot oi dhormo desona sunde sunde Sotapotti margo ar Sotapotti phol, Sokridagami margo ar Sokridagami phol, Onagami margo aro Onagami margo phol lab gocche. Ikkunu age janye hidiring tibiring tamalak e dhoronor hidir midir elo. Khema Devi ar ikko sedokken ar gombhir tar prottek chal cholon, bab bongi, hoda batta, e dhoronor sokkunor pirena sirena isara gorana, ini hoccheno gombhir, calm, santo oi jeyegoi ikkunu. Ei Buddho dhormo desona dilo, Khema Devi olode onagami margo phol pelo, onek das dasi tar loge lakke, iguneyo margo phol pelak, dhormo gyan jagiluk. Te Buddhore bondona guri garai Khema Devi ta sohosorigundoi gabur sagorundoi rajbarit firi jeye. Onagami margo phol jara lab guribak, negor mogor proti trishna, mile morottoi gum jana, enjoy gorana, ei jinissani tarar jai oi edokke guri. Onekkani ohongkar ei dhoronor tarar homi jai oi edokke guri. Ekka ekka baji thaide hoi ekkan samyojona laje. Ikkunu jokke ejer Khema Devi, agodok agedi ele ode hu hu ha ha hidiring hadarang ei dhoronor palle palle edogoi, ekkere dhoronor ekkan suloni ba edokke nodi gali gali bongi dege dege edogoi. Ikko senne ar Khema Devi attani goccheye bodro gurinei adi adi gombhir guri ejer ar Maharajar rajbarit sommegi. Maharaja babette hijeni na hono rag udile oi edar, das dasigune hono bole bole nilang ni edare Buddho idu jeinei na rage puli pela ejelloi. Ekkore mane olor gombhir guri ejer. Maharani na hi oye, hi dojeyon do igune, raja mone mone aro baber. Joto hai ecche rajar proti hojpana kritoggota jakke de ai tar mane ekkan je ta je agedi oggen elo se bhulono tar mone mone jakke rajar proti. Te rajare ene hotte, "O raja," te permission makkegi, "Tui jodi permission dili, Maharaj, mui bhikkhuni omboi, mui ei songsarot ar thebar no sangar. Ei maya moho trishnan mui ar dubi thebar no sangar. Doye guri mui permission de, tui jodi permission dili, mui bhikkhuni onei themboi." Raja ekkere, "Sadhu, sadhu, sadhu. O onagami margo phol peye Maharani." Rajattun bej aro dibe margo phol bej peye goi. Raja do bana Srotapotti margo phol lab gocche de. Ode do Srotapotti, Sokridagami, Onagami margo phol bejjono lab gocche Maharani. Te ar giritti songsarot thebar tattun mon nei. Maya moho mile morodor trishna, heyer proti ei dhoronor trishna tar homi jeye goi ar. Ei raja te tare ekkunu dol gurinei guri bidey dinedi Buddho idu barede goi bhikkhuni oye goi. Edokke guri aro onek kisu mane ei dhoronor onitto dukkho onatta dinedi heyer osusi dinedi manuj Buddhor iyet sunde sundi, dhormo desona sunde sundi onek margo phol lab gocchon. Ei kahini mane story sagor agon. Te aro Buddhor dhormo desona suni janai boide boide onitto dukkho onatta jakkede heganor proti trishna, heganor proti asokti, ohongkar, attachment, ei dhoronor jinissan hominei se dhoronor onek golpo agon. Ei senotte ei golpobo mor hudu idu utti, oi Venerable Panyakara Bhantere sa sine je, ei milebo je ekkore soba motte manye dhormo desona sunodon, hoto sroddha, hoito dan dokkinen hineni bhokti guri sunodon. Bhobo Chandro ek bek nigilene nigile, ana ekkan nigilene hakke udot guler, nagot guler, galjabat guler, hala ranga dup hi hi guler, ei dhoronor mile lamba ladi gele manye ujunge. Oi hitte sakkaya ditthi, trishna, ei dhoronor imaginary self ego. Jigune bej nodi tinte malak hidiring ei se galon. Dan do guri paroni uni, silo pali paroni uni, ei dhoronor oi. Hintu deeply Buddhor mide rossani onitto dukkho onattare bidiredittun bujibar moto ei jinissen noi de, igunor deri jai de. Jedokkon porjonto ei soncholotagan pele no paribak. Lamba oye oi story bo. Jodi parile tumi ei video gan share guri diba. Te ama YouTube-o yo subscribe guri para. YouTube-ot olode uninterrupted gurinei gome guri suni pare. Facebook-ot okto okto hoito oi video ani lamba ole voice-o no thai. Tumi share guri pariba, suni pariba, subscribe guri pariba YouTube channel-o. Te sot ole gome gurinei guri dhormo desona suni pare. Bek poran bolar mongol jagok, dhormo gyan jagok, trishna hoyok. O Buddho dhormo songhor desonani sunine suni gyanottun gyan jagok, dhormottun dhormo jagok, sroddhattun aro sroddha jagok. Nirban labok, dhormo chokku jagok. Ei kamonagan guri do.